Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merjilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponik Tha KADNF atumpen mithang asai hemalong pherang ki amai kangni po Phai kuni ni phai throk arni Karbi Anglong Digital News Forum pen mithang asai hemalong pherang ki amai kangni po Pini bang so pherang ki amai kangni po nang kok alam the lake jesimet kidam tang phai kuni ni phai ECR ni Karbi Anglong Autonomous Council REM Amar Singh Tisopen AK News aphan lam the karbok aphuthak lamvoi kipithu Pini bang so apherang ki amai pen Kachuning ripon je non kevang chilang arni badu abang phu setame pherang ke atuma phan ahok abirta kapeklang along ke ther ke habdun de che phan pachini pon AKDNF ke pini AK News along le karjabdun chodji kali bonta badu apherang ke le lapuson akisung chetong seta arjabdun thipji puta ningje pon non alang litumpen kaningje alam thele arjuponik sinang Di Bhupen Indrajiteron Karbi Anglong News Channel. Pardon, Pini Dilitum Karbi Anglong Digital News Forum pen. Abang so mithang sai hemlong chingrum nang kok alam hi abang gila lo. Kedamtang phai kuni ni phai hiniani do man ke do abang phulo KACEM Amar Singh Tiso ahin ben isi media atuma phan isi kipu ki chokche tapuson nilitum theglong lo si ladak nilitum press note talong ke jongpon do lo dak nili press note puthak sini le langpon po prangsi nilitum labang so Karbi Anglong Digital News Forum along ki do a house non dak nilitum kilong ke house kretroksi andolo Sila bang suang kong pen nilai tun kipu tunji walam thibang gela lo nilai tun dak press lo dang kong pen sini bilang pon po dadak nili puri pon po pini ni phai trok phai kuni suri hinira engkor ke thomarni Karbi Anglong Digital News Forum methang asai hemalong pherang ke amai ke pha nangkok alam thia bang ke kedamtang phai kuni ni phai hini arni KACCM Amar Singh Tiso Amina Sai Hem Abohalong Pherang ke amai ke phahut AK News Channel along ahokpet abirta kapaklang ajoine ahem pu Augustine Kramsa jungjung aphan criminal pu akoi pipen defamation case ke PG pu ke therabang ke media aphan kelangrem mate freedom of speech aphan ke ber thipji lapen kelang rok angthek atv lo athe media atum pulote mentune ta ahok hi abirta ke rat achataya long paglangke kaita klarda waisap lapen ahok pet mate ingkrung inside et pensi rat athengno paglangji media pulote fourth pillar of democracy to get death chari aron constitution of India alu alongdo alangli KACEM Amar Singh Tiso ahin pen lapuson apoi KPK democracy aron karkan binong ang theglo lason pulote kebang jilang arni anta ahokpet abirta kapacitak ji aphan pherangke aphan kaphere meme ang theg lapen media klembang atum kezok ban labedelo anparta media house atum phan an criminal pusi hokpet puma lapen criminal lapen defamation case kipi pensi ther ipuma athe pini ke AK News ahem ku aphansi ke therlo lapen penap ke komat a media house ap phantom ke ther pone penpur me ke damtang arnita pherang ke atuma phan ahokpet abirta ke paklang ajoine ke ther ke hab kelang rop lapusonta media klembam pu tum chetong nanglo lasi laswateng purote birta pachetak ta pherang ke atuma phan pheri me lapen kizok ban avedelo penpur da me alangli EM Amar Singh Tiso death kachari aronalo ateng pensi cyclem pon pusi Assam governor athenglo semedeng polo lasi laswateng pulote alangli ke pherang ke atum lapen freedom of speech aphan kerai kom nangji along ta artu dolo
Sitame nona bangke alangli det kachari a ronalu aphan panung kuksi pherangke atum phan criminal pu ke hoke Karbi Anglong Digital News Forum ahin pen lapusona bang pu aphan pinrem lo lapen ningduk chepaklang lo lasi kebang zilangarni madu hamphang asong lapen ratchari asong sitame lapuson kether kehap kipi pede ji aphansi Karbi Anglong Digital News Forum ahin pen chuning rilo asipini nilitum la bangso pherangke mai mate la so list long nilitum ki pacheta ke lalo the kedang tang por sitame litum phan kether kehap penang atum dolo anparta ke thengji an sitame dolo asila la so teng le langdam pulote media tuma phanke freedom abedalo sila puson mofi stame kabede ji phansi nilihin mate mai po hin pen em amorsing tiso phan chuning rilo Forest Sai Kamcho Kumar Atumaphan Karbi Anglong Autonomous Council pen circus notice che en thunang jipusi hamphang asong songkret throk atum ke hangpon phai kuni ni phai throk arni kuya TNT LYDC KHDRC KALU KAYO SYDC KAIPO KFA atum penchinglok songkret throk hamphang asong atum chelangsi dipu ru semson sing ingti amir biri along kachisong padupo bangso kachisong pon ahut kaning jepon ke forest and environment asai kamalong grade 3 and grade 4 katoklembom bang pharoke thomra plikep atumaphan chokomar anghoipen ingthan ejipura circus notice kipike chokchi Ate lahai chokomar atum ningkan kepso selo chokomar choklem detpen non puthot kang than thuji puke aron awi lapen lahai atum non si interview ki pidun thunang ji puke arta kili duntang atumta do tanglo lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum labangso circus notice abang che enthu detsi kai ateng pa choklem thulong nang ji pusi ning jepon Lapen non-forest and environment asai kamalong katoklem dun atumaphan circus notice kipia pot chividro thura kai ateng pachoklem thu paminang po kali pute nilitum songkre throk ahamphang asong atumpen kachisong padupon nang kokpo puta ningje po News report Karbi Anglong News Channel program ke deng nang kok aputhak nale tumphang ka chohang teng benale thek po churolo asidak bini nilitum ahok ahak ki gopi posikani nang kok mapolote ningkan narkep sirkep claim pen forest a department along avije draba pama lake dohut ajanun karbi phansa lang li ta pitikang lo ili tum ta choru lo lang li rabha ke hai phanta samin nona dangke patumi news check tholong lo tuluram Sir, mate Karbilong Autonomous Council Honorable CM Bangilo. Ditun ke Karbilong Autonomous Council ben ke alang to manong juno dakji illegal information potha legalize ka kuri pansi nilitum ke chirabdun posi lamkar ke long joini pini nitum ka song bang ke indefinite je polos kame lansi nilitum bang ke lamkar chipigang tu bang lalo Karbilong rar pam temporary assistance pini ki chamanda rasonlo same lakeni tum withdraw pokali jongsi alangli alama teng pen jongsi pachok chedet ma pasuli pipedet poten tum ka somba ne tum tonte laganale toma media pen senele tum nie daklo bima polotang de hola so karbi jituni kela forest long nikan inkoi thong nikan cap crane ki claim atum komane ke asoma lo babor hi bomla so sar ador mha joini komane ke hemrich kimlo komane gari loan enlo sonse saguri claim tuman ke loan si do cry side no lo ulo tang alang lo tuma saguri chulong lo det pote alang lo tuma life ke alang tuma filter alang to somar ke no hok lo chali ta kedat po asini tum ham phang song pen bang ke ka song pidun ko bang alang lo tuman kagin sodun itum na khai men pen si chi song ji posi kar japi posi aso teng sini tum ke chi song pilo samenon bang ke misena birta song sudulo alang lo ke hai CM Honorable Dr. Turan Mohang Chining Yelo itum ke kerabdun pola soting butin tu mesen lo itum independent dharna duje kam se velo pomasi pini banganeli tum adharna mate
temporary system mandalon asip pini klase kang tolo itong Kaching thur atomon ke jabom aporahut dolamara along ri along atomon nangle lide Karbi anglong angkang along tin along ri along sitami pinang an a center mate bajar lapen rong rup ajo antami Karbi anglong autonomous council pen pinang an adim along ki town area pangrom ponlo bonta non amat ke dolamara a town along ki town ke joy asonsi thek ponlong Lason thak thaksi lakha inkwara trok dua barguri MSC constituency ke parlo jesimet dolamara angkang arat aningka chek theklong lapen Ajat asonta kilong etpu kachipu along rike dolamara main town abazar along hello Bontame dolamara main town bazar along amat kimisen atowar ave lapen kesang ahem mate waiting shed antame kimisen ave wak thanglo lapen ason ave pin asonsi thek pon longlo Bangso a waiting shed pinning pen ningkan hinike thom anbak dopo bonta non puta kasimar chia phan thangnat asai kiring pon avi lasonsi thekpon longlo lapen pinpur dame duabarguri constituency angkang penke dolamara alongri helo leader ke ongnai alongri lo bonta me methang ahawar mate dolamara main town along jongsi pusonson kawe pute nangli neli pisi dolamara alongri phan matha unpopusi hawar arada tumpen pasimurinti Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Pon CEM Dr. Tuliram Ronghang Penchenglok Local MAC Mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi Atum Prabjin Pen Kaching Thur Atomon Nang Palit Hapusi Hawar Arada Tumpen Kachuningri Padupon News Report Karbi Anglong News Channel একদম বেয়া হৈছে এটা জিৰণি ঘৰ লাগে বহিবৰ কাৰণে ইয়াত জিৰণি ঘৰ নাই বাহিৰৰ পৰা বহুত দূৰৰ পৰা মানুহবিলাক আহে আৰু যিটো জিৰণি ঘৰ আছে ঘৰটো বহুত অৱস্থা বেয়া ভাঙা আছে আৰু দূৰৰ পৰা অহা মানুহবিলাক থাকিবৰ কাৰণে একদম অসুবিধা হয় সেইকাৰণে মই চৰকাৰক অনুৰোধ কৰিছোঁ যে অতি শীঘ্ৰেই আমাক ইয়াত ৱেটিং ছেট এটা প্ৰয়োজন আছে কিমান বছৰ হ'ব এনেকুৱা বেয়া অৱস্থাটো মই গাড়ী চলোৱা ইয়াত 8-9 বছৰমান হৈ গ'ল ইয়াত গাড়ী চলোৱা মই নাই ক'লে এইটোতো 6-7 বছৰমানটো হৈ গ'ল আৰু ইয়াত যিটো বনোৱা হৈছে ইমানটো ভাল হোৱা নাই যেনেধৰণে বনাব লাগিছিলে ইমানটা ভাল হোৱা নাই Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu